Misie Aurel André, nek dir mwa enn kout, inn ena enn konsiltasion avek bann sekter touristik. Kouma linn pase se matin? Anfet, lakonsiltasion, li enn fars. Parski konsiltasion, nou, nou pe vini pou nou vinn koz problem ki nou pe santi enn problem irzan. E vinn dir nou, nou, nou pa pou donn zot okenn repons. Adi, dir vinn konsiltasion. E bidze pa kone, le 30. Nou, nou problem, bizin pey travayer dime. E ki nou ti demann enn reynion. Nou ti demann enn reynion touris avek Lasanble, avek Konsey Exekitif. Nou gagn invitasion pou enn konsiltasion bidzeter. Eski zot pe rod nway pwason la? Oubien enn fason pou zot pa vinn donn nou repons? Lakestion pe poze mem, eski zot ena pouvwar? Nou demande si zot inn telefonn Minister Finans, eski zot trouv zafer la non pa normal? Nou pa gagn repons. Nou pou gete. Hein? Nou, nou pou pres pou ki finalman nou gagn repons pou bann zafer irzan. Irzan parski sa, se enn dram imin. Enn dram imin, demin, dimoun pe perdi travay. Parski pena larzan pou peye. Ou krwar, eski li pa enn sagrin dan mwa mo leker? Se ki, mwa, mo metie, se asire mo travayer peye. Me pou li peye, fode ena rant. Or, pena rant, frontier bloke. Selman dir nou koumsa la, nou sorti dan wage scheme. E mo trouve ki ena enn problem. E mwa, mo krwar ki Minister Finans inn fer enn erer. E mo dir Lasanble Nasional, transmet sa Minister Finans. E mo espere zot ena kouraz pou fer. Savedir, totalman, ou pa dakor avek sa zafer, seki le minis inn dir konsernan... Toutafe, toutafe, toutafe. Mo krwar, nou demande, nou demande, e mo pou redir li. Mo pou redir li ki sef komiser la, depar so kondision, hein, tou respe ki mo ena pou li. Nou demande, nou, ki dosie touristik, ki enn gro dosie la pou le moman, ki finalman, li ena enn pake travay pou li fer dan so komision, enn pake responsabilite, ki premie reform, premie reinvansion bizin fer, se enn remaniman. E pran enn lot dimoun pou okip sa dosie la, parski enn gro dosie sa. Enn propozision, bann propozision prinsipal ki zot fer pou touris, prinsipal? Propozision se sa li, 80% sa li. Nou demann osi ki waive bay, ki nou pa pey bay, ki nou pa pey lisans. Parski nou pena larzan, nou pa, sa toultan nou peye. Nou demann ki nou fer enn lasiz di touris ase vit pou nou koumans met bann pwin kouma nou pou avanse dan lavenir, parski nou bizin sanz nou manier fer kiksoz. Lasante, enn zafer inportan, setadir ki kouma zordi, eski si nou pena vantilater, vantiler ou bann zafer respirasion, sipa ki ete, eski nou kapav fer touris vinn dan Rodrig si zame ena enn problem? Alor, nou bizin asir sekirite. Nou ena 17 pwin, bon, si ou anvi, mo kapav anvoy li. Ok, ok. Linpak zeneral, dir mwa linpak zeneral ki Covid pou ena lor Rodrig. Me biensir, li enn lasenn sa. Se ki nou, lindistri Rodrig, so lekonomi baze lor tourism. Right? Li baze lor tourism, setadir ke ti antreprener ki vann piman, sa ki vann sa, sa ki vann lasam. Mwa, mo fer aktivite. E si pena dimoun, hein, otour Rodrig la, mo ouver, mo dir Rodrig vinn vizite, vinn vizite. Hein, li pena larzan li. Right? Alor, seki mo fer konpran, se ki, e nou problem, se ke sa lindistri la, li enn pilie, li afekte tou lekonomi. Sa ki plant lisou, e ki gagn lisou la. Right? Mintnan, seki tom somer la, li pase lisou li. Mintnan, lot zafer, mintnan, si zame nou ena sa mas de zan ki pa anplwaye, ki pou arive, se ki lamer pou fini, fore pou fini, lavironnman pou fini. Alor, se ki mwa, mo krwar nou bizin pran li dan so lansanm. Sa, akoz sa, nou pli kapav fer kiksoz kouma nou ti fer avan. Nou bizin reget lesoz e met sa an plas. Wi. Maurice pe dir ki vol pou repran le 5, sef komiser pe dir ziska nouvel ord. Ki ou panse lor sa? Anfet, mo krwar sef komiser Maurice tou pa konpran nanye. Anfet, sa zafer ki vol la, se ki li devwar Air Mauritius, sak fwa met enn dat pou anlev konfinnman, li bizin fer so planning dapre sa. Enn mail inn sorti ki dir koumsa la, ala nou pe schedule. Pa dir fer vol li. E mo, se pa zis vol. Teknikman, tan ki konfinnman pa fini Moris, aeropor pa pou ouver. Si li pou ouver, li pou ouver exsepsionelman. Me nou, lakestion ki nou pe poze, li pou bizin ouver zour. Nou pa kapav reste ferme. Kan li pou ouver, nou, nou anvi kone e nou pou propoze ki bizin met an plas. Zordi, ena paket kiksoz pe fer dan lemond par rapor a tes ki fer laeropor, dan 10 minit, gagn rezilta, dir dimoun la kan la ou negatif, ou pa kapav ale. Epi kan ou pa kapav ale, eski ou perdi ou biye? Eski lotel ki ou peye, ou perdi? Tou sa, ena enn paket zafer ki bizin met an plas. Me selman, pou bizin enn lot kalite kiksoz pou met an plas. Kan ariv isi, kan sorti laba, ki kontrol ena, eski pou bizin prodwir enn sertifika de bonn sante, hein? e instititwi. Alor, nou pa pou kapav fer kiksoz kouma nou ti abitie fer avan. Seki malere, seki alor ki ena lindistri touristik, se fer dimoun vinn ansam, Covid inn fer nou separe, social distancing.